Nakong ena eo diprofensi tse mmalwa di angweng ke lebatama la motjheso le ho imollo ha phepelo ya motlakase ke Eskom, sehwai e leng Gerard Brover o re o rapela fela ha dijalo tsa hae di ka fumana metsi. Empa o re ho fumana metsi ke toro fela ka lebaka la ho kgaolwa kgafetsa ha phepelo ya motlakase. As you can see at the back, some of the maize are busy dying. Dihwai di entse tlhokomediso ya hore ho shwa ha dijalo ka lebaka la ho hloka metsi a lekaneng ho tla ama haholo bareki. In 3 to 6 months, you'll get scared when you buy some, maize products, wheat products, and also some potatoes. Because if there's a shortage on the market, you'll pay much more. Ho bonahala ha ntjhafatso ya ditheko tse phahameng tsa matla a motlakase e se kgetho ya dihwai. Mokgatlo wa Dihwai Northern Cape o re o tshwere ditherisano le lefapha la temo le Eskom ho tla ka tharollo. Die huidige beerdkragsituasie het die vermoë om Krapool o hlalosa ha o hlokahala metsi a lekaneng bakeng la dijalo. Empa ka lebaka la mekgahlelo e mengata ya ho imulla phepelo ya motlakase, sena se baka mathata. Nakong ena eo ho imullo ha phepelo ya motlakase ho tswelang pele, dihwai di rapela bonamodi ba pula. Thabiso Khadebe, Ditaba tsa SABC, Douglas, Northern Cape.